ሄሎ እንዴት ናቸው የዩቲዩብ ቤተሰቦች? አሁንም የቅድሙ ኮምቢኔሽን ኦፍ ፋንክሽንስ አዲሽን እና ሰብትራክሽን አይተናል። በዚህ ቪዲዮ ደግሞ ፕሮዳክት ኤንድ ኩዌሽንት ኦፍ ፋንክሽንስ እናያለን። ፕሮዳክት ኤንድ ኩዌሽንት ኦፍ ፋንክሽንስ እናያለን። ሶ በዚህኛው ፓርት የምናየው ፕሮዳክትን ብቻ ይሆናል። በዛኛው ፓርት ኩዌሽንት እናያለን። ኦኬ ፕሮዳክትስ of functions. ኦኬ ፕሮዳክት ማለት ብዜት ነው። ሲምፕሊ ብዜት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ሁለት ፈንክሽኖች ተሰጥተውናል። በዚህ ፓርት ኤፍ ኦፍ ኤክስ 4x አለን፣ ጂ ኦፍ ኤክስ ደግሞ ኤክስ ማይነስ 4 አለን። አሁን በዚህኛው ፓርት እንድንፈልግ የሚፈለገው the product of the two f times g of x. ኦኬ f times g of x ነው የምንፈልገው። f times g of x ማለት ሲምፕሊ f times g of x ማለት by definition this is equal to f of x times g of x ማለት ነው። f of x times g of x። ስለዚህ እዚህ ጋር የተሰጡን ፈንክሽኖች እዚህ ጋር ሪፕሌስ እናደርጋለን። በኤፍ ኦፍ ኤክስ ቦታ 4ኤክስን ሪፕሌስ እናደርጋለን እንተካለን። በጂ ኦፍ ኤክስ ቦታ ኤክስ ማይነስ 4 እንተካና የሁለቱም ፕሮዳክት እንፈልጋለን። ቀላል ነው። ስለዚህ ይሄ ማለት እኩል ይሆናል this is 4x into times x minus 4 ሶ የሁለቱም ፕሮዳክት መፈለግ ነው። ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ይሄንን በዚህ ማብዛት እንደገና ይሄንን መልሶ በዚህ ማብዛት ማለት ነው። this is equal to 4x times x, okay, plus 4x into negative 4 ይሄን ስናባዛ ምን እናገኛለን? 4x times x is 4x squared, okay, squared plus ይሄ በዚህ ሲባዛ this is going to be negative, okay, negative 16x, okay, minus 16x ይሄ ፕሮዳክታችን፣ ኦኬ ፕሮዳክታችን። ስለዚህ ምን እናደርጋለን? f times g of x is equal to 4x squared minus 16x, ኦኬ ፕሮዳክታችን ይሄ ነው። f times g of x is equal to 4x squared plus 16x። እዚህ ጋር እግረ መንገዱን ዶሜን ፈልጉ ልንባል እንችላለን። ዶሜን ፈልጉ ከተባልን ኦኬ ዶሜን ኦፍ f times g of x ኢንፋክት ላይ መነሳት አለብን። ዶሜን ኦፍ f of x the set of real number ምንም የሚያግድን ነገር የለም። ማንኛውም ኤክስ ቢገባ ማንኛውም ቁጥር በኤክስ ቦታ ቢገባ ይቻላል። ሶ ዶሜን ኦፍ ጂ ኦፍ ኤክስ ስቲል the set of real number ማንኛውም ቁጥር ቢገባ ምንም የሚይዘን ሊሚቴሽን የለም። ስለዚህ ዶሜን ኦፍ ኤፍ ኦፍ ኤክስ is the set of real number. Domain of g of x is also the set of real number. Again range, because of the set of real numbers we have here እዚህ ጋር የሚኖረን ኤፍ ኦፍ ኤክስ ለሚኖረን ሬንጅ is the set of real number። እዚህም ያለን the set of real number። in the same way እዚህ ጋር ማንኛውም ቁጥር በኤክስ ቦታ መግባት ስለሚችል so the domain of f of g of x is the set of real number, okay, the set of real number. Again the range is also the set of real number. This is equal to the set of real number, or x is an element of the set of real number. x is an element of the set of real number. ሬንጁም እንደዚህ ነው። ኦኬ ወደ ማባዛቱ እንሂድ። እዚህኛው ፓርት ላይ እንምጣ። እዚህኛው ፓርት ላይ አጌን ሁለት ፈንክሽኖች ተሰጥተውናል። f of x is x minus 3, g of x is x minus 2. now calculate f times g of x. ቅድም እንደሰራ ነው ዶሜኑ አሁንም the set of real number ነው። ኦኬ ቅድም እንደሰራ ነው f times g of x is equal to f of x times g of x. f of x times g of x. f of x ማለት ነው f of x is x minus 3 and g of x is x minus 2.
-2 ኦኬ። ይሄን ካደረግን በኋላ ምንድነው የምናደርገው? ሁሉንም እናባዛለን። ኦኬ ይሄ ኤክስ ይሄንንም ያባዛል፣ ይሄው ኤክስ ይሄንንም ያባዛል። ይሄ -3 ይሄንንም ያባዛል፣ ይሄ -3 ይሄንንም ያባዛል። ሶ እንዲቀለን ምንድነው የምናደርገው? ስፕሊት እናደርጋለን። አራት ብዜቶች አሉ ማለት ነው። ስፕሊት እናደርጋለን which means this x okay this is equal to x into x minus 2 okay again -3 into x minus 2 ይሄንንም አባዛ ይሄኛው እንደገና ይሄን አባዛ so this is equal to ይሄ በዚህ ሲባዛ x squared okay ይሄ በዚህ ሲባዛ -2x minus ይሄ በዚህ ሲባዛ -3x ይሄ በዚህ ሲባዛ -3 times -2 is +6 so like ተርሞቹን እንደምራለን አሁን okay this is equal to x squared ሁለቱ ሲደመሩ -5x + 6 this is to mean ይሄ ምን ለማለት ነው? f times g of x is equal to x squared minus 5x plus 6 still domain the set of real number okay the set of real number አሁን የምሰጣችሁን ኤክሰርሳይዝ ቪዲዮውን ታቆሙና ቪዲዮውን ፓውዝ ታደርጉና ትሞክራላችሁ። ይሄን ቪዲዮ ስታዩ ሁልጊዜ ምንድነው ማድረግ ያለባችሁ? አብራችሁ እየሰራችሁ ችሎታችሁን በየጊዜው ማዳበር አለባችሁ። እንደዚህ ቢሰጠንስ ኦኬ እንደዚህ ቢሰጠንስ ኤክሰርሳይዝ ተብሎ what is f times g of let's say 2 4 f times g of 4 ስሩ ብንባል እንዴት ነው የምንሰራው? ኦኬ እንዳልኳችሁ ይሄን ቪዲዮ ታቆሙና ትሞክራላችሁ። ከዛ ደግሞ መልሳችሁ ትክክል መሆን አለመሆኑን ቪዲዮን በማየት ታረጋግጣላችሁ። አሁን f times g of 4 እሺ አሁን አብረን እናያለን። እንደሞከራችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። ይሄ ማለት እኩል ይሆናል f of 4 times g of 4 ማለት ነው። f of 4 times g of 4 ማለት ነው። f of 4 ደግሞ ማለት እዚህ ጋር f of x is x minus 3 ስለዚህ በx ቦታ 4 ተኩል ኦኬ g of 4 ስንል በx ቦታ 4 ተኩል ሲምፕል ቀላል so this is equal to f of 4 okay በx ቦታ 4 minus 3 okay times በx ቦታ አሁንም 4 እንተካለን this is 4 minus 2 okay 4 minus 3 is 1 times 4 minus 2 is 2 so this is equal to 2 which implies f times g of 2 is equal to 2 okay is equal to 2 እግረ መንገዳችሁን አንድ ደግሞ ሰጥቻችሁ ልለፍ okay this is 2 so what is f times g of 2 ይሄንን ስሩ መልሱ 0 ከመጣላችሁ ትክክል ነው 0 ከመጣላችሁ ትክክል ነው። አሁን በዚህኛው ክፍል ደግሞ quotient እናያለን። quotient means result of division እዚህ ሁለት ፋንክሽኖች አሉ ኦኬ f of x ይሄ f of x ነው is equal to 2x g of x is equal to 3x minus 2 find f over g of x and its domain ኦኬ መጀመሪያ የዚህ ዶሜን ማን ነው? it's the set of real number እዚህ ውስጥ any number ቢገባ ኢፌክት የለውም። ስለዚህ ለዚህ ዶሜን is equal to the set of real number ለዚህ ዶሜን is equal to the set of real number ስለዚህ የዚህ ዶሜን ነው ፈልጎ የተባለው። እዚህ አሁን መጀመሪያ ምንድነው የምናደርገው? f over g of x is equal to f of x divided by g of x okay g of x so f of x is 2x okay this is 2x divided by 3x minus 2 okay 3x minus 2 so f over g of x is equal to 2x over 3x minus 2 በቃ እዚህ ጋር okay አለቀ። but what is the domain? የዚህ domain we said that this is a set of real number
የዚህ ዶሜን we said that this is a set of real number የዚህ ዶሜን ምንድን ነው? ኦኬ የዚህ ዶሜን ኦኬ whenever ይሄን quotient ስንሰራ ሁልጊዜ g of x has to be different from 0 g of x የስረኛው አካፋዩ አካፋዩ ዲኖሚኔተሩ has to be different from 0 ያ ማለት ሁሌ ዲቪዥን ስንሰራ g of x ኦኬ ከስር ያለው ማለት ነው has to be different from 0 ያ ማለት ይሄን 0 g of x ከስር ያለውን ፈንክሽን 0 የሚያደርግ ቁጥር እዚህ ውስጥ ከገባ ከስር ያለው ቁጥር or ከስር ያለው ፈንክሽን 0 ይሆናል so that undefined ይሆናል። ይሄ እንዳይሆን ምን ማድረግ አለብን? we have to find 0 የሚያደርገውን ቁጥር መፈለግ አለብን። okay our g of x is this one ከስር ያለው okay so 3x minus 2 is equal to 0 ብለን እንነሳለን just to find the number okay 0 የሚያደርገው this implies ይሄ ምን ይሰጠናል? 3x is equal to 2 ለሶስት ሁለቱንም ሳይድ ስናካፍል x is equal to ለሶስት ስናካፍል 3x divided by 2 is equal 3x divided by 3 is equal to 2 divided by 3 ይሄ ተጣፋልን then x is equal to 2 over 3 x is equal to 2 over 3 ስለዚህ የx ዋጋ 2/3 ሲሆን የx ዋጋ 2/3 ሲሆን ይሄ ፈንክሽን undefined ይሆናል ይሄ ጠቅላላ ፈንክሽኑ undefined ይሆናል meaning 3x minus 2 0 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ 0 ስለሚያደርግብን ይሄን ቁጥር እናስወግዳለን ከዶሜናችን። ያ ማለት ምን ማለት ነው? ሌሎቹ ማንኛውም ቁጥሮች ሊገቡ ይችላሉ። domain of this function domain of f over g of x is equal to the set of real numbers except the set holding this okay 2 over 3 ስለዚህ the set of real numbers except the set holding 2 over 3 or except the number 2 over 3 is our domain okay domainaችን the set of real numbers except the number 2 over 3 because 2 over 3 ሲገባ ቅድም እንዳልኳችሁ ከስር ያለው ዲኖሚኔተሩ 0 ይሆናል ዲኖሚኔተሩ 0 ከሆነ ይሄ ፈንክሽን f over g of x 2x over 0 will be undefined ስለዚህ ዶሜናችን ይሄ ነው ማለት ነው። እስቲ ቀጣዩን ፋንክሽን ደግሞ በዚህ በኩል ያለን ፋንክሽን f of x is equal to 2x over x minus 3 g of x is x minus 2 over 4x ስለዚህ መጀመሪያ ዶሜኖቻችንን እንለይ what is the domain for f of x what is the domain for this የዚህ ዶሜን ምንድነው? the set of real numbers except the number that makes the denominator of f of x 0 x minus 3 0 የሚያደርገው ቁጥር is not part of our domain for f of x ስለዚህ ምን እናደርጋለን domain for this okay domain ይሄንን 0 የሚያደርገው ማን ነው? when the value of x is 3 domain is equal to the set of real number except number 3 የx ዋጋ 3 ሲሆን 3 ሲቀነስ 3 0 ይሆናል ስለዚህ undefined ይሆናል ፈንክሽናችን in the same manner የዚህ ዶሜን ማን ነው? the set of real number except the number let's say 0 የx ዋጋ 0 ሲሆን የx ዋጋ 0 ሲሆን g of x x minus 2 over 4x will be undefined ስለዚህ የዚህ ዶሜን ይሄ ነው okay here we are supposed to find g over f of x and its domain now g over ይሄን ነው ፈልጎ የተባለው okay find ይሄን ነው ፈልጎ የተባለው so g over f of x is equal to g of x divided by f of x g of x ማለት ይሄ ነው okay this is equal to x minus 2 divided by 4x again divided by f of x አችን ደግሞ 2x over x minus 3
x minus 3 ነው። ሁለት ቁጥሮች እንደዚህ ላይና ታች ሆኑ ማለት this is to mean g of x divided by f of x እንደዚህ ማለት ነው። in the same manner ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? x minus 2 divided by 4x divided by 2x over x minus 3 እንደዚህ ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ ሲገጥመን ምንድነው የምናደርገው? ማባዛት የማካፈል ሬሲፕሮካል ስለሆነ እናባዛዋለን፣ ገልብጠን እናባዛለን። ለምሳሌ ይሄን እንመልከት። ለምሳሌ 4 divided by 2 4 divided by 2 is simply 2 ግን ይሄን መስራት ባንችል ይሄ ማካፈል የማባዛት ሬሲፕሮካል ስለሆነ ተገላቢጦሽ ስለሆነ ምን እናደርጋለን? 4 times 1 over 2 እናደርጋለን። ይሄንን እንገለብጣለን ማለት ነው። so 4 times 1 over 2 is again 2 ስለዚህ using the same principle ይሄን በመጠቀም ምን እናደርጋለን? ይሄንን እንገለብጣለን ማለት ነው። ኦኬ ይሄንን እንገለብጣለን። ኦኬ ይሄን ስንገለብጥ ምንድነው የምናገኘው? ኦኬ this is equal to ይሄን ነው ወደዚህ ያመጣ ነው። ምንድነው የምናገኘው? x minus 2 divided by 4x times x minus 3 over 2x over 2x ገለበጥ። ስለዚህ ምን ሆነ? this is equal to x minus 2 times x minus 3 divided by 4x times 2x 4x times 2x ይሄንን ልክ እንደቀድሞ እናባዛለን። እንዴት ነው የምናባዛው? x times x minus 3 በዚህ ይሄን እናባዛለን። minus 2 አለን minus 2 times x minus 3 divided by the product here is 8x squared. Okay, 8x squared. Okay, 8x squared. Then this is equal to ይሄ በዚህ ሲባዛ this is x squared. Okay, ይሄ በዚህ ሲባዛ this is x squared minus 3x ይሄ በዚህ ሲባዛ minus 2x ይሄ በዚህ ሲባዛ plus 6 divided by 8x squared. so ይሄን ስንሰበስበው g of f of x is equal to x squared minus 5x አይደል የሚመጣው ሲደመር 5x plus 6 divided by 8x squared. now ይሄን ካልን what is the domain of g over f of x? what is the domain of this? okay ይሄንን አንዲፋይንድ ሊያደርገው የሚችለው ቁጥር ማን ነው? መጀመሪያ እሱን እንለያለን። ከስር ያለውን ይሄ 8x ስኩዌርድን 0 ሊያደርገው የሚችለው ማን ነው? በኤክስ ቦታ 0 ሲገባ ብቻ ይሄ 0 ይሆናል። ስለዚህ any real number can be used for g over f of x except the number 0. ስለዚህ domain እንልና domain of g of f of x is equal to the set of real numbers. Okay, the set of real numbers except 0 for the set holding. Okay, 0. ስለዚህ ከዜሮ ውጭ ያለው ኤኒ ነምበር ሊገባ ይችላል። ይሄ አሃድ ቲዩብ ነው። እንግዲህ አሃድ ከቲዩብ ጋር ቁጥር ነክ ነገር ይቻላል። ስለዚህ ለጓደኞቻችሁ ይሄን ሼር በማድረግ ይሄ የ9ኛ ክፍል ማትስ ኮሸንት ፈንክሽን እና ፕሮዳክት ፈንክሽንን ያየንበት ነው፣ ኮምቢኔሽን ኦፍ ፈንክሽንስ። ይሄንን ጓደኞቻችሁ ሰብስክራይብ እንዲያደርጉ ላይክ ሼር እንዲያደርጉ በማድረግ እንዲጠቀሙ እንድታደርጉ አደራ ላለሁ። መልካም ጊዜ።